Былыр хайдах таҥхалыылларын, таҥха туох суолталааҕын, дьон билигиҥҥи ыччаттарбыт, билиҥҥи оҕолорбут таҥха туһунан өйдөбүллэрэ арааһынайдаан кэпсэниллэн үнтү буккуллан хааллыбыт. Дьэ ол онно мин кылгастык таҥха туһунан эһиэхэ билиһиннэриэхпин баҕарабын. Былыр-былыр биһиги өбүгэлэрбит бу таҥха кэмин сүрдээҕин кэтэһэллэрэ. Тоҕо диэтэххэ, оттон билиҥҥитинэ санаан көрдөххө, оччолорго араас билиҥҥи курдук уот-күөс, информация, сотовай телевизор диэн суох. Дьэ бу кэмҥэ кинилэр таҥхалананнар инники дьылҕаларын билээри уонна аралдьыйаары устар кыһыны быһа олорбут дьоннор сэргэхсийэр кэмнэрэ буолар. Биһиги таҥхабытын дьэ ханнык күҥҥэ, ханнык кэмҥэ хаҕалыыбытый диэн ыйытыыга бу күннэргэ бүгүн холобура тохсунньу 12 күнүгэр түүн оһох оттооччу үһүлүүкүннэр диэннэр тахсаллар. Кинилэр эргэ өтөҕү буланнар көмүлүөк оһох оттоон, түннүгүн сабаан бу үлэһит сүлүүкүннэр тахсаллар. Онтон дьэ 14 чыыһылаҕа түүн Сүлүкүттэрбит оҕолуун-уруулуун бары тахсаллар. Бары тахсаннар дьэ били бэлэмнэммит тиа кэлэн олороннор хаартылааччы хаартылыыр, оттон эмиэ дьон курдук олохтоох дьаһахтаах буолуохтара, олохтоох оҕолордоох, уруулардаах дьоннор. Дьэ ол кэмҥэ былыр биһи өбүгэлэрбит барахсаттар араас оонньуулары толкуйдаабыттар эбит. Кинилэр бу кэмҥэ дьэ сүрдээҕин оҥостунан, кэтэһэн, Киэһэ остуоруйа киэһээтин оҥороннор уонна дьукаахтыы олорор буоланнар дьэ чугас билэр-көрөр дьоннорун ыҥыраннар араас оонньуулары тэрийэллэр эбит. Ол курдук холобура суоруна тардыыта диэн баар. Суоруна тардыытыга диэҥҥэ бурдук тардар даардарын анныгар дьэ истэр, билэр, кэпсиир киһилэрин сытыаран бараннар уочаратынан суорунаны тардаллар. Суоруна таас араастаан кыыкынаан, хаахынаан кэпсиирин Бу аллараа сытааччы бэйэтэ дьэ истэн, билэн, дьонноругар тахсан, дьэ бастакы тардыбыт киһи тааһыгар маннык кэпсээн кэллэ, иккис тардыбыт киһи тааһыгар маннык кэллэ диэннэр сүрдээҕин фантазиялааннар даҕаны уонна оттон истэр-билэр дьоннор онно эбэн-сабан кэпсээннэр инники дьылҕаларын быһаарыналлар. Уонна өссө оонньуу баар эбит, остуол сүүрдээһинэ диэн бу сүрдээх сэттээх-сэмэлээх диэннэр наһаа улаханнык оонньуу сатаабаттар этэ. Былыргы ол остуол үс атахтаах буолар, аны биир да тоһоҕонон оҥоһуллубатах барыта маһынан, дьэ маны арыынан сотон, уокка көмүлү уотугар хырайаннар, итэтэннэр, ититэннэр, дьэ хаҥалаах, тыллаах-өстөөх киһилэрэ ааттаһан көрдөһөн остуолу сүүрдэр эбит. Ону оттон бу маны эппитим курдук иэстэбиллээһин диэннэр наһаа сүүрдэ сатаабаттар. Ол таах көр-нар били кыахтаах дьоннор бэйэлэрин күүстэрин, кыахтарын көрдөрөннөр оонньотоллор эбит. Уонна оттон дьэ хаамай тэнийбит, көр-күлүү да курдук буоллар дьэ сүлүүкүттэр өтөххө мустаннар, куолунан харчынан оонньууллар, хаартылыыллар. Ону соһуттаххына дьэ бу сүлүүкүттэр куотан баран хаалаллар. Онно харчыларын ылан бараҥҥын үс күн иһигэр туттарыҥын туттуохтааххын, онтон ол туттубатаххына бүтүннүүтэ үһүс күнүгэр муох буолан хаалар диэни сүрдээҕин итэҕэйэллэр эбит. Дьэ манна бу хаартыһыттар өтөхтөрү кэрийэ сылдьаннар ол сүлүүкүттэр хаартылыы олороллорун көрөөрүлэр дьэ кэрийэннэр саһаллар уонна дьэ ол кырдьык хордьук оонньоон эрдэхтэринэ соһутан тахсаннар харчыларын ыланнар дьэ туһана охсуохтаахтар эбит. Онон бу туох диэн оонньуу көр курдук ол гынан баран оттон итэҕэйэр өттө эмиэ дьэ ол өтөхтөрү бай охсоорулар кыһалҕа элбэх буоллаа дии эмиэ кэрийэллэр эбит. Аны икки ыраах айантан кэлбит аттар кэпсэтэллэр иччилэрин туһунан уонна хайдах олох-дьаһах кэлэрин билгэлииллэр диэннэр дьоннор эмиэ дьэ икки ыраах айантан кэлбит аттары сэргэстэһэ сэргэҕэ бааллан туралларыгар дьэ истээрилэр эмиэ дьэ саһаллар эбит. Бу барыта түүн тымныы кэмҥэ оҕолор. Онтон уонна биир хаамай тэнийбит оонньуунан буолар сүлүүкүнү ойбоҥҥо киирэн иһиллээһин диэн. Манна дьэ икки буоланнар, икки эбэтэр соҕотох буоланнар киирэннэр нэх хуорханнарынан, бүрүнэн олороннор олох туох да көстүбэт буолуор дылы олороллор. Онтон дьэ ойбонто хүлүүкүн тахсан баран маннай кинилэри охсуолаан, тэбиэлээн, айыкка дьэттэрэн хаҥа таһааттараары гынар. Дьону тулуйуохтааххын. Дьэ ол тулуйбутун кэннэ кини хайдах олох-дьаһах иһэрин, кини иннигэр олорор киһи туох дьылҕалаах буолуохтааҕын түстээн кэпсиир диэн буолар. Дьэ манна эмиэ оттон кыһыны быһа хаайтарбыт дьон тугун ыахтара киирэннэр эмиэ истэллэр эбит. Ол курдук мин ийэм эһэтинээн киирэннэр истэллэр эбит үһү, ону тугу хуорхаммын сэгэтэ-сэгэтэ хаһан кэлэр сүлүүкүттэрий диэн ол эһэтиттэн кэтэххэ охсуллан төттөрү таххаллар эбит уонна ол кэлэн баран бу кыыс дьэ сүгүн сүлүүкүнү иһитиннэрбэтэ сотору-сотору өҥөйөн хаһан кэлэрий диэн быгыалыы олорор диэн кыыһыран кэпсиир эбит. Уонна оттон дьэ бу кэмҥэ буоларын курдук кыргыттар, кэргэн тахсайыахтарын баҕара кыргыттар араас оонньууну оонньууллар. Инньэ сүүрдээ инньэ инньэнэн сүүрдээһин, сиэркилэҕэ күлүк көрүнээһин, ити барыта ыраас ыстакааҥҥа ийэлэрин сүрэхтэммит ыта биһилэхтэрин уган бараннар дьонно олороннор чүмэчилээх олороннор бу кэргэн тахсар киһибин хайдах буолар быһыылаай таһаалаай диэн көрдөстөхтөрүнэ көстөр диэн буолар. Онтон ону таһынан бу кэнники киирбит уолу ол былыргы буолбатах буолла дьэ күлүк көрөөһүнэ диэн кумааны кум-хам тутан баран бүлүүһэ үрдүгэр уматаннар, дьэ ол күлүгүн эргитэ сылдьаннар сырдыкка чүмэчинэн сырдаттаран, тэйитэн сырдаттараннар кинилэр араас быһылааннар, араас түгэннэр көстөллөр. Дьэ ол ону эмиэ эппитим курдук кэпсиир-ипсиир киһилэрэ дьэ бу дьоҥҥо сылгы ынах бөҕө тоҕуоруста сүөһүнэн байар буоллулар, бу киһи айанныыр буолла, ыраах суол көстөр диэн итинник быһааран кэпсииллэр. Уонна оттон туох быраҕааһына диэн бар түөрэх быраҕааһына ити эмиэ де хайдах хай диэкиттэн кэргэн тахсаллара игиннэрэ хай иһиттэн кэлэн кэргэн кэпсэтэллэрэ инигин туһунан таайааһын уонна итинник Дьэ оонньоон көрүлээн биһиги өбүгэлэрбит барахсаттар 14 чыыһылаттан 18-ка дылы оонньууллар. 18 түүн 19 күнэ буолар күнүгэр хүлүкүттэрбит кириэс ууга кириэс түһэр диэн куттананнар дьэ ууларыгар киирэ охсоллор. Ону биһи ити билигин нууччалар крещение диэн ааттыыллар, кириэс түспүтүнэн. Ол иһин сүлүкүттэрбит бары киирдилэр, оонньуу көр тохтуур диэн буолар. Биһиги билигин оттон бу маны туох диэн өйдүөхпүтүн наада, олох барыта кырдьык-хордьук диэн ото сорохтор мөккүһүөхтэрэ мин кэргэммин биһилэх иһигэр оруобуна көрбүтүм игин диэччилэр бааллар. Манна оттон киһи бэйэтин өйө-санаата уонна турукка киирээһиниттэн буолуо дии саныыбын. Онтон былыр биһи өбүгэлэрбит ол устар кыһыны быһа олорор кэмнэригэр чуҥкуктарын аһараары уонна били эппитим курдук дьоннору-сэргэлэрин ыҥыраннар оонньоору, көрүлээри бу таҥха диэни таҥара үөрэҕиттэн киллэрэннэр дьаһаммыттар дии саныыбын. Онон уонна өссө биири олох тоһоҕолоон этэллэр этэ бу сүлүүкүн тахсыбыт кэмигэр олох таһырдьа сууллубут таҥас ыйынан туруо суохтаах, киһи кутун сүрүн илдьэ барар диэн дьон олох булгуччу толоттороллоро, сүлүүкүннэр тахсар кэмнэрэ кэллэ уһууммут эбэтэ салгылата таһаарбыт таҥаскытын барытын дьиэтигэр киллэриҥ диэн. Онон оттон биһиги туох диэн өйдүөхтээхпит? Бу барыта биһиги өбүгэлэрбит оонньуур оонньооһуннара уонна били бэйэлэрин баҕа санааларын, ыра санааларын көрүнэр кэмнэрэ кэлбитинэн оттон барыгытын эмиэ эҕэрдэлиэххэ. Биһиги эмиэ кинилэр курдук сиэри-туому тутуһаммыт ыччаттарбыт, оҕолорбут эмиэ итинник оонньуохтарын наада. Ол гынан баран барытын итэҕэйэн, барытын муус, ыраас мууска ылынан испэккэ, көр-нар курдук көрөн киһи таҥхалыан сөп диэммин быһаарабын.